Mo ti a kontan dir kelke mo osi osize de Barma. Tou se zour la, ti ena zournalis, radio, tou sa, ti oule mo fer enn deklarasion, me expre mo pa'nn fer. Parski zot tou kone, enn fwa, dan enn konferans internasional, li ti vini expre, li ti vinn bien apre mwa, kan mo ti ankor redwir, prezidan, li ti donn lame tou dimoun, exsepte mwa. E dan so diskour, li mansionn tou dimoun, li pa mansionn leprezidan. Selman mo ti bien sagrin kan mo ti trouv li kouma fini koze ale. Parski mwa, mo ti pare pou donn li enn leson. Mwa, dan mo diskour, si li ti ankor la, mo ti pou mansionn li, Honourable Attorney General. Sinpleman pou montre tou dimoun laba ki diferans ena ant mwa ek li. Me mo pa'nn rod fer dan so maler ki inn ariv li, deklarasion, parski dimoun ti pou panse se enn aksion vindikativ, kouma dir mo rankinie, mo prefer res trankil. Me azordi, premie konferans de pres konzwint ki nou pe fer, mo ti a kontan dir seki mo panse lor zafer Barma. Barma, li enn minis kom Attorney General de lazistis. Li inn fer enn aksion bien, bien deplorab. Sa zafer kouz e blesir, ki montre ki li inn rod pran lazistis dan so lame, fer limem lazistis, e osi pran lalwa dan so lame. E finalman, nou tou kone ki manier inn fer sinema, met plak dan lame, enn so fami ki medsin finn met plak. Li ti dir lame inn fraktire. Apre, dan sertin milie, limem ti rekonet ki pa ti ena okenn fraktir. Alor, lame ti fraktire, li pa kapav tap kout-pwin. Me dapre kamarad Paul, li ti kapav fer labox. E li gagn dan so ledwa sertin mal. Kamarad Paul abitie dir sa bien. Me zot ti krwar tousala pou fini, parski li ti dir li pou amenn 10 temwin pou prouv lekontrer. Finalman, finn ena boukou, boukou prev kont li, e li ti damne. Alor zot ti panse, kone kiltir travayis, Navin Ramgoolam, aste mande, aste minis, aste depite, aste azan. E sak azan ki li aste la, kouma al lot kote, vinn advisor, vinn exper. Natirelman, avek fon piblik. Si Ramgoolam ti bizin ti al dan so pos, li napa ti pou al lor sa semin ki li pe ale la. Abe, kan nou get tousala, se mo lopinion personel, zot ti panse ki pou kapav aste bann zano. Finalman, vir sa kont zano mem, e trouve ki Varma inosan. Me petet zot ti ankouraze osi kan nou get seki inn ariv dan ka bann mari, MITD. Kan ou trouv enn tifi 14 an, li pa enn bebe, ki inn dir plis d'enn fwa ki so profeser la finn ena relasion sexiel avek li Wit fwa. E enn fwa mem li fer remark ki li trakase parski li pou ansint. E finalman, li sirprenan ki mama ek tifi tou sanz koze, dir zame ti ena. Zame ena okenn zafer ek profeser la. Ou la ki sa, mo pa krwar sa. E inn amenn enn tifi egzamine par enn medsin, toutafe dan enn fason iregilie, medsin inn trouve pena nanye. Mwa, mo pare pou donn medsin la benefis di dout. Parski mwa, mo krwar seki inn arive, se pa viktim la ki zot inn amenn ek medsin la. Se enn tifi ki pa finn konn sex, ki vierz ki zot inn amenn ek medsin. Alor zot ti panse zot pou sorti dan ka Varma osi, resi aste, sorti inosante de la mem fason. Me zot inn bien dekouyone. Zafer Varma, finalman, inn eklat kont zot mem. E mo bizin dir ki pou Varma, li enn gran laont, li enn dezoner. Li pa dign det enn politisien, li pa dign det enn minis. Parski prosede, pou mwa, mo trouv li boukou pli grav ki sa zafer kouz e blesir la, seki li inn sey fer apre. Aste temwin, aste viktim, pou touf zafer. E ladan nou finn ena Reza Issac ki rant ladan. Reza Issac, pou mwa, mo trouv sa sokan. Par tou sa bann koze ki li ti pe koze la. Minis mediok, minis inkonpetan, gran, gran deklarasion. Ki linisiativ li pran? Li donn nou enn. E finalman, li devwal sertenn zafer. Me mwa, mo konvinki li pa inn devwal tou laverite. E mwa, mo dir Reza Issac, si li enn vre zom, si li ankor ena enpe loner, enpe dignite, ki finalman, li devwal tou laverite.